hkungga hta rau sha kahkyin gumdin, hpawng de na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ai majaw, kabu ai hku re ai chyoi pra wenyi lam woi let, anhte hpe bau sin ai sha n-ga, Karai Kasang a mungga chye na hkam la na ahkaw ahkang mung matut shaman ya na re hpe kam ai. Ga shaka dingsa prat hta, dai ni na zawn, camera hkum tsun mai mung n nga, jak mung n nga, gara hku sha jahtau ma kun, Mawshe, Egutu mung kaw na woi wa aten, daram law ai masha hpe Karai Kasang hkyet ai ga tsun dan yang, gara hku lu tsun dan kun, n dang chye myit lu ai. Rai timung, rai na re ngu langai myit ai gaw, ga grai madat kun, hkum shaga nga yawng zim rai na, samyit hkrat ai pyi na aten, Mawshe gaw tsun sai kun, n dang chye tsun ai. Rai timung, dai aten gumra gaw jawn ma ai i, hpyen gasat ai hpe yung gumra hte shachyut hpa ring ai, gumra gaw jawn sai, nhtu ni chye galaw lang sai. Yesu Hkristu a prat hta dai hku rai nga masha, wunawng wa hkan nang ai. Yesu gaw gumra jawn ai gaw n na ga, lawze jahkring mi gaw jawn ai i, n na i? Lawze gaw jahkring mi jawn ai, hkali mung jawn ai Yesu gaw. Rai timung, dai ten mung, ya na zawn re, nsen htawn jak mung n nga ai, camera mung n nga ai. Rai jang gaw, gara hku jahtau na gade ram na kun n chye sai, masha sumpung sumpau man gaw. Ndai ni Chyum laika gaw n rawng timung, masha sumpung gaw Yesu Hkristu hkali jawn na tara hkaw nga jang, gara hku na kun myit yu tim shut kaba gaw n re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe Yesu Hkristu sharin ai shaloi, shawa masha kaw du sai. Dai ni na COVID-19 gaw, aten hkrak hkrak hte byin ai hku re, lai wa sai 10 ning kaw lama byin yang gaw, kadai mung n hkrum hkap mat sai. Hkaphung mung n nga, internet mung n nga, tinang gawk tinang rawng. Dai majaw, mungkan kaw byin ai mabyin yawng gaw, Karai Kasang lajang ai re ngu chye jang gaw, English hku ngang shi timing hte shi rai nga i, internet shawng hkrap mat wa hpang COVID-19 bai hprawt. Ya hpa baw naw byin na n chye le i, moi gaw myi man n mu hkat ai rai nga, phone shaga yang na hte sha nsen sha. Dai ten, ya hpang e myi man mung mu na ra nga i, sara kaba ni tsun ai, anhte gaw mani ya rai, myi man gara hku mu na ngu, ya gaw myi man mung mu. Re ten hte COVID-19 sa wa yang gaw, kayu tsai n ra i, kadai gara kaw nga timung, online gade mung, ya anhte Golden Week ngu gaw, Japan ni chye tim, China ni chye yang he chye na i, dai majaw, anhte China ni madat ngang, Golden Week ngu gaw, laning mi Japan ni kalang lang hkring sam ai, ndai ja nhtoi gaw n rai rai timung, manu mana, manu shadan ra majaw Golden Week ngu ai rai na sai, ja nhtoi, วันทองคำ ngu rai nga, Thai hku gaw i วันทองคำ, hkring la na, anhte mung ja zawn, ndai nhtoi hkring ai ten hpe manu shadan ai hku nna, shawoi gaw rau kanawng hkawm let, Chyum laika sharin hpa re rai nga, rai tim ya gaw kanawng gaw n kanawng hkawm sai, online hku nna masum ya dang, Chyum laika madat i, tinang nta kaw re majaw yup nga ai mung n mu sai, sara ni sharin ai madat, yup hprang hta madat, hpang e madat tim mai, rai timung, n byin byin hkra galaw ra ai ngu ai hpe, KBC Japan ni masat da sai majaw, galaw na re. EKBC hte KCBC ni mung galaw na re, hpa majaw, Golden Week gaw galoi mung, Japan kaw, Chyum laika sharin hpawng hku na galaw majaw, galaw nga na ma ai, galaw mung galaw ging ai lam re ngu ai hpe mu lu ai. Lai wa sai bat kaw, hkawhkam ngu ai ga baw hte, anhte mungga jaw madat la sai. Hpa majaw hkawhkam ngu hkaw nga jang, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe hkawhkam ni hkawhkam nga majaw, anhte gaw Yesu Hkristu hpe mung hkap la ai, shi tsun ai ga mung madat ai. Dai majaw, Yesu Hkristu a chyeju hte Karai Kasang a kasha ni tai lu saga ai. Karai Kasang kasha tai ai ngu ai gaw, ya hte lai wa sai bat tsun ai hte maren, hkawhkam amyu ni byin mat ai, hkawhkam kun dinghku byin mat sai, ngu tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a masha, Karai Kasang a kasha, Karai Kasang a dinghku masha, Hkristan ni yawng gaw hkawhkam amyu ni rai nga. Mungkan gaw hkawhkam law law nga ai hta, Karai Kasang e shatsam ai hkawhkam hte, mungkan masha shada da shatsam ai hkawhkam law law nga ai. Ndai hpe yu ai shaloi, masha shada da lit shatsam ai hkawhkam grau law ai. Dai ni du hkra, Karai Kasang lit n shatsam tim, anhte gaw nang ram sai, hpyen mung woi gasat rit, nang hkawhkam byin u, na amyu yawng hkawhkam byin u. Dai majaw masha e jawm shagrau ai hkawhkam nga ai zawn, Karai Kasang e shagrau ai hkawhkam anhte chye chyalu re. Shawlu hkawhkam, Israela amyu masha ni hpyi ai majaw jaw ai rai timung, Karai Kasang nan atsawm rai nna, Samuela, shi a masha myihtoi Samuela hpe namman jaw hkam nna, atsawm sha rai dang ya ai. Dai majaw Karai Kasang dang ya hkawhkam kaw masha hpyi tim Shawlu lawm ai ngu anhte shawng ya hte mung tsun sai. Ngut jang, Shawlu a kasha hkawhkam tai ra rai nga ai. Dai hku na hkrak, Shawlu a kasha hkawhkam tai ai mung lawm taw nga ai, Chyum laika gaw. Rai timung, Shawlu a hpang na Karai Kasang myit ai hku gaw, Dawi hpe she Karai Kasang e san ai hkawhkam rai nga ai. Dai kaw na Chyum laika kaw rawng ai hkawhkam law law hti mat yu shaloi, masha shada dang ai hkawhkam lawm ai. Karai Kasang a yaw shada lam hte dang ai hkawhkam lawm ai. Rai jang she, jahtum e Yesu Hkristu anhte a hkawhkam ni hkawhkam mung, Karai Kasang e dang ai Dawi hku nna shaprat mat wa ai Yawsep hku nna she, mungkan de du sa, aten hkawhkam ni hkawhkam hku Yesu Hkristu du wa sai. Hkawhkam ngu sai kaw na gaw, Karai Kasang mi dang dang, masha mi dang dang, dai hkawhkam a npu kaw masha law law hpe shi up ai. Dai hkawhkam a lawu kaw nga shi kaw hkan ai ni yawng gaw, hkawhkam a ga madat ra ai. Ya hte ngai de tsun sai, Chyum laika kaw mung rawng ai. Tinang a masha ni hkawhkam wa hpe sin ra ai. Tinang galaw lu galaw sha kaw na hkawhkam dinghku sha na matu jaw ra ai. Kaja dik kaja dik gaw hkawhkam ni hpe jaw ra ai ngu tsun sai. Hkawhkam ndai kaw hkan nang ai masha ni gaw, gara hku myit kun n chye ai. Hkawhkam ni gaw shi hpang hkan ai ni hpe mayam hku myit kun? Shi hpang kaw hkan nang ai ni hpe bungli galaw masha hku myit kun? Dinghku masha hku myit kun? Nchyang hku myit kun n chye ai. Rai timung, hkan gaw grai hkan nang nga. Ngai lama hkawhkam rai, ngai kaw hkan nang ai ni hpe, ndai ni nye shangun ma rai nga, ndai ni nye mayam rai nga, ndai ni hpe ngai tsun ai hku, shanhte hpe galaw shangun mai ngu ngai hkawhkam wa myit na, rai timung, hkawhkam langai myit ai hku myit yang she myit na. Hkawhkam law law nga ai hta, Dawi hkawhkam myit ai hte kaga hkawhkam ni myit ai, shai ai lam law law rawng ai. Ndai kaw yu mat wa shaloi, hkawhkam Dawi kaw rawng ai myit gaw, ga shaka ningnan kaw bai hti yu shaloi, Yesu Hkristu kaw rawng ai gaw myit hte bung taw nga, ya hte langai tsun sai. Shawlu hkawhkam shi hpe sat na matu hkan ai shaloi, shi lu sat na ginjang grau law ai, shi lu sat na akoi grau law ai, rai tim, Dawi hkawhkam Shawlu hpe n sat ai. Ndai hku re ai lam hpe Shawlu bai chye shaloi mau mat ai. Nang ngai hpe mai sat tim hpa rai n sat ai. Dai shaloi, ya hte tsun sai li, Dawi jahtau ai lai. Nang ngai hpe sat na gyam ai majaw, ngai nang hpe sat kau lu timung, n sat ai nga shara hkawng rawng ai i? Langai mi gaw, lungpu kaw makoi nga shaloi, Shawlu hkawhkam ahkyak hta kan machyi nna, lungpu de namdum sa ngu sa dung nga yang, ning re a bya ai, palawng ret la na, zi ngu nga taw, hpaw ra hkran kaw na he, nang na na palawng taw nang hkum tsan nga shaloi, kajawng mat ai i? Dai na langai mi gaw, grai ba mat na Shawlu ni wa yup nga shaloi, Dawi hte shi manang lahkawng sa, Shawlu a nri shi makau e tawn da, dai nri la na Shawlu a baw abraw kau yang lu timung, ndai Shawlu gaw Karai Kasang e namman jaw da masha de hkra pyi n hkra, nri dai la mat wa na, gup chyawp hte nri, hkaw ra ma na wa jaw na mu ai i kajawng mat wa. Hpa majaw sat mai gaw n sat ai i ngu na, shi kaw hkan ai ni gaw mau ai majaw, kadun hku tsun ga nga yang, hpang e Shawlu majan gasat ai shaloi, gara kaw mung sum mat ai, gara kaw sa gasat tim sum ai. Lani mi majan gaw sum, gade ram myit ja ngu gaw, shanhte hte gasat hkat shaloi, ndai ni sat ai sha gaw ngai n si ai, ngai na ngai tim si na ngu, shi tabe hpe galun shangun ai, shi tabe n galun ai. Rai timung, lani mi, grai na mat ai hpang, Shawlu hpe sat kau na kabu gara, Dawi hpe wa tsun dan ai. Dawi kabu kun nga wa tsun dan ai. Dawi nhtang gaw hkre dat ai. Karai Kasang namman jaw masha hpe kaning rai sat gwi ngu shan hpawng hpe mung shaga la na, bai sat kau ai. Tsun mayu ai gaw, Dawi gaw Karai Kasang e namman jaw hkam da ai Shawlu hpe sat mung n sat ai, n ra ai hku n galaw, shi hpe n hkrak ai hku galaw tim, sha n-ga na, hkawhkam Shawlu a kasha du hkra, Karai Kasang e san da amyu re ngu nna, hkungga lara hkrit hkungga hte galaw ai hpe yu jang, Dawi kaw Karai Kasang a myit rawng ai ngu ai hpe anhte mu lu ai. Mi anhte shawng e hti ai Chyum Laika gaw, Shakawn Kungdawn 18 gaw, hpa majaw lungpu ngu rawng ai, hpa majaw hpyen dap ngu rawng ai, hpa de lunghkrung ngu rawng ai. Lama dai ni anhte ndai hti nna, Yehowa gaw nye a hpyen dap nga jang, anhte hpyen dap n lu ni gaw mau mau. Yehowa gaw nye a lungpu, lungpu kaw n rawng ai ni gaw mau mau. Dai majaw, nanhte anhte Dawi a myit rawng timung, Dawi e nga shara hte n bung taw nga, anhte a nga shara makoi shara lungpu n rai taw nga, anhte a makoi shara gaw hpyen dap n rai taw nga, anhte gaw langchyi de n lung ra taw nga. Dai majaw, anhte Hkristan ni chye ra gaw, Dawi gaw ndai hku hpa rai ka ai nga jang, shi a asak hkrung lam hta ya hte kalang tsun sai. Shi kam hpa Karai Kasang gaw shi a lunghkrung hpa re, laru gade wa timung, shi wa dung jang ngang ngang lu dung ai lunghkrung re. Lunghkrung nan gaw n rai nga, hpyen dap hpa re, hpyen ni sinda kata gaw zim rai lu dung taw nga. Dai majaw Karai Kasang gaw nye hpyen dap hpa re, ngai shut n mai ai Karai Kasang hpe. Karai Kasang gaw ngai hpe hkye la wa re, ngai hpe hkye la hpe ngai shut kau n mai ai, shi ngai hpe bai n hkye na. Karai Kasang gaw nye a lungpu re, Dawi grai myit ru mat wa shaloi, lungpu kata kaw shang rawng taw ai da. Dai majaw, shi hpe hkan ai Shawlu hte hpyen ma ni, Dawi ni hpe n mu ai. Dai majaw, lungpu hpe shi grai chyeju dum ai. Ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang gaw lungpu hpa re, ngai hpe magap da ai. Nye a n-gang, n-gang ngu ai ndai rai na sai i, masha ni galun yang, chyi ka rai na sai. Chyi ka hpa re, ngai hpe sat na gade gyam tim, Yehowa ngai makawp maga da ai. Yehowa nye a nrung hpa re, ngai hpe gasat na nga htim sa wa nme ngai daru kau lu ai. Yehowa nye a langchyi re, grai tsaw shara kaw lung poi nga na. Dai ni anhte langai hkrai hta mung, Dawi hte raw n rai timung, Dawi zawn zawn, anhte nanhte a Karai Kasang gaw kalang lang anhte a matu nrung tai ya ai n re hpe daru kau na, ana yawgan hpe daru shapoi kau na, laru ru wa jang lung na lunghkrung. Dai ni na COVID-19 ngu ga le, virus ni pyen wa jang, lungpu de shang mat yang gaw, anhte kaw na lawt na, amyu myu, anhte mung Karai Kasang hpe, Dawi myit ai zawn, Dawi shakawn ai zawn, lu shakawn na ahkyak nga ai. Ya, KBC Japan gaw, June shata gaw laning ni hpring na nga na ai. Dai majaw, nawku hpung gaw grai hkalung ai. Rai timung, ngai shadu yang, nawku hpung gaw lawm nga hpung sha, nanhte anhte gaw grai kung sai hpe rai na sai. Ngai shatam shangai wa kaw na Hkristan re. Hkristan zawn n san tim, Hkristan dinghku gaw shangai wa Hkristan re. Hkristan tai nga sai ni, kung na ahkyak ai ngu ai hpe kahtap tsun mayu ai. Rai jang he, hkawhkam ni law law hku nna, ga shaka dingsa gaw ga shaka ningnan hte gara hku matut ai i nga jang, ga shaka dingsa kaw byin ai lam yawng gaw, Madu Yesu Hkristu sa wa na aten hta chye na na matu galaw da ai, ga shadawn langai mi, moi laban mung n nga ai. Rai timung, Mawshe hkrun lam kaw Israela amyu masha ni hpe hpa n jaw sha shaloi, hpa baw hkrat wa ai? Mana muk hkrat wa ai. Mana muk hpe shani shagu hta sha lu ai, mai magawn wa i? N mai magawn wa, dai ni hta dai ni sha hkru hkru. Rai timung, ngai hkawng masum mali manga kru ngu na shani gaw, hkawn ni hkum sa hta mu, hkawn ni na matu na hta mat wa mu. Dai majaw, kru ya shani gaw, hpang shani na du ram gawn mat na n tau sha sha taw nga, hkawn ni n sa hta sai. Dai majaw, sanit ngu na gaw, woi hkring gaw dai dai ngu na hpang taw sai. Dai majaw, dai shani laban re mung de, hpa mung de, dai hku woi hpang, woi hpang re gaw, jahtum e Yesu Hkristu sa wa shaloi, sanit ngu na gaw, shi mung hkrung rawt nna, madu shani, hkrung rawt shani ngu nna, ga shaka dingsa gaw hkawhkam chyu chyu, hkawhkam chyu chyu, hpa rai tsun nga kun? Gasat ai chyu chyu, hpa rai tsun nga kun? Hkawhkam wa hpe hkrit hkungga madat mara ai lam chye mat jang she, Yesu Hkristu a hkawhkam amyu dai ni nanhte anhte hkawhkam amyu tai nga shaloi, hkawhkam ni hkawhkam Yesu Hkristu hpe moi madat mara hkungga zawn, chye madat mara hkungga na matu, moi sharin da ai galaw lai wa sai lam ni, Hkristan ngu ai Karai Kasang a kasha ni prat hta hkrak wa rai na matu, ga shaka dingsa gaw dai hku sharin nga ai ngu ai hpe, anhte langai hkrai myit hta hkawn hkrang ra hku re. Rai jang, Chyum laika ni hpe law law hti mat wa yu ai shaloi, dai ni na ga baw gaw shangun ma ngu rai nga. Anhte Jinghpaw laika gaw shut ai ngu tsun ai n re, kalang lang, Chyum laika kaw hkrak tsun mayu ai hte, ga gale da ai, hansen gale re nga Jinghpaw n rai nga jang hte, gale da jang, shi hpe jawm hpaji jaw ai ni a ga si bang da jang, kalang lang tsun mayu de n du mai byin ai. Dai majaw dai ni myit yu ga, ja ja myit yu shangun mayu gaw, shangun ma ngu ai kaw, anhte hti dat yu ai shaloi, mayam mayam nga lawm taw nga. Dai majaw, Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 5 kaw na 8 hpe kalang bai hti yu ga, lama anhte mayam ngu mu ai hte, dai gaw shangun ma ngu myit hta bang na hti yu ga, kalang bai hti ga. Mayam ngu mu jang, shangun ma ngu myit kaw bang ga, hti ai jaw dai hku hti kau saga. Ntsa na gaw n hti sai, ntsa na gaw Dawi Karai Kasang hpe shakawn ai lam, Dawi Karai Kasang hpe shi a myit kraw kaw na chyeju dum ai lam, Karai Kasang a myit rawng ai Dawi a Yehowa hpe shakawn ai lam rai sai. Ngu jang, mu jang anhte rau hti ga. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Shi gaw Karai Kasang a apraw nsang hta pra nga timung, sa nga nga timung, pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga na shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha, tinang dai shagawm kau nna, mayam a apraw nsang dagraw let sha, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Shing rai, masha a gawng shingyam lang let, shi hkum hpe shi shagrip kau nna, si ai du hkra madat mara nga ai. Gaja wa, wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai. Mayam nga gade lang lawm ai? N dum dat sai i? Kalang lawm ai i? Mayam ngu gaw hpa ngu galai myit na aw? Shangun ma. Shangun ma. Mayam hte shangun ma gade sha ai kun n chye ai. Dai gaw dai ni ngai langai jat gaw n chyang ma jat yu ai. Dai majaw shangun ma, mayam, n chyang, ndai masum hpe anhte hkawn yang she, Yesu Hkristu gaw shangun ma myit rawng ai ngu hpe anhte chye na re. N chyang ma, mayam ma, shangun ma ma masum hpe myit dat yu shaloi, sung sung n myit jang yawng maren sha re. Rai timung, dai ni grai shai ai, nambat langai, n chyang hpe shawng myit yu ga. N chyang ngu ai gaw, dai ni nanhte anhte yawng rai sai. Japan lauban ni gaw hpa baw galaw ai re. N chyang shang ai, hpa baw lu na matu, yan lu na matu. Htai mung kaw na Jinghpaw ni yawng Htai lauban gaw n chyang shang ai, gumhpraw lu na matu. Shara shagu kaw anhte myu sha ni du hkawm nga gaw, n chyang n gam galaw tim n chyang galaw nga law ai. Sara nkau mi hkaw ai n chyang galaw na hkum myit n-, ngai gaw law law galaw na myit na, n chyang hku nna, gumhpraw law law tam na lu jang, hpang na bran hpai gaw, n chyang n byin hkra i madu tai lu hkra shakut ra, n chyang atsam tai yu kau ra. Rai jang, anhte Yawhan laika daw kaba 10 kaji 12 kaw yu ai shaloi, ga baw kaba hte rai ndai. Yesu gaw sagu rem wa kaja re da. N chyang she rai yang hpa baw byin na, jahkyawn sa wa yang, hprawng na. Dai majaw n chyang gaw, nanhte tsunami shaloi, hkau soi seng gaw ai rawng taw n hprawng kun je, ngai shadu hprawng na shadu. Tsunami byin ai shaloi, nang hpe jaw ai lauban wa bungli gaw rawng nga timung, tsunami gaw na gumhpraw dai mun 10 mun 20 she gaw shi tawn da kaw na nang hprawng na re. Hpa majaw, hprawng ra ai, n chyang re ai, n chyang ngu gaw, lu na matu galaw majaw, si wa baw n galaw. Dai majaw, sagu rem wa kaja rai yang gaw, sagu ni hpe makawp maga na nga na, sagu rem n re sha, n chyang sha rai yang gaw, jahkyawn sa wa yang, sagu ni hpe kau da na hprawng mat na re da. Hpa majaw, shi asak hte gaw n lu galai. Sagu kawa ngu jang, jahkyawn shi hpe kawa na re majaw, n chyang ngu gaw shi lu jang rai sai. Sagu shat hkru n hkru shi hte seng ai i? N seng ai, aten du yang gawt wa, moi ngai dumsu kai rem yu ai. Dumsu shat hkru n hkru n seng ai, hkying 4 reng wa sai, gawt wa sai. Hka pyi atsawm naw n lu ngang gawt i, jan du wa sai. N chyang rai yang gaw, aten mak e, shi kaga bungli bai shang ra gaw. Dai majaw, n chyang gaw, tinang lu na matu re, n galaw ga ngu ai, n re, galaw ra, grai galaw ra, grau pyi chye galaw ra, n chyang galaw he kai ai gaw i, kai jang he, kai hkra. Dai hpawt na mungga mung anhte madat sai le, ndai grai chye ra i masa, shawng hpang grai chye ra. Ya ndai hku byin ai. Chyum laika gaw hti yang gumhpraw hkum marin, gumhpraw hkum marin chyu tsun ai. Rai timung, moi Jinghpaw ni Karai Kasang hpe lu hkra sasana sa wa shaloi, free sa wa wa shadu i, gumhpraw grai ma ai. Nanhte n sa wa ai ni gumhpraw manu mana htawk ai. Dai majaw, Karai Kasang a kasha tai lu na matu gumhpraw law law lang ra hpe anhte dum ra. Dai majaw, gumhpraw hkum marin nga timung gumhpraw tam la na, sasana galaw chye amyu tai ra ai ngu ai hpe, dai ni lapran gaw kachyi mi jawm myit la ra. Dai majaw, nchyang ngu ai gaw mungkan a nchyang rai nga anhte. Mungkan ntsa nsi dingsa bungli galaw na, jawng ma ni mung grai galaw ra n ri? Genki desu ka? Dai majaw, hpa wa kadu du mung grai shakut ra n ri? Nchyang rai nga, Honda nchyang rai nga. Dai hku. Dai majaw, ngai gaw Karai Kasang a nchyang i, hkum sa n dat shut mat wa na. Ngai Karai Kasang a nchyang rai gaw, lu le chyu i, akoi chyu sin hkawm i, tsa ik chyu kyang. Dai gaw Karai Kasang a nchyang. Shut dai zawn gaw n nga yaw. Dai majaw, anhte kung ra ai. KBC Japan gaw laning hkra ai tim, anhte gaw na sai majaw kung ra ai. Karai Kasang a nchyang nga jang nang lu le naw re. Gade kai hkra galaw na, kai hkra galaw la na. Nchyang, mungkan a nchyang gaw mai chyang ai. Karai Kasang a nchyang gaw hkum sa galaw da ai. Nambat lahkawng mayam. Anhte Jinghpaw laika gaw yawng mayam nga gale da ai. Ndai mayam mung grai ahkyak ai. Hkawhkam laika gaw hti yu jang, hkawhkam yan nu wa ni rai timung, hkawhkam jan kaw na hkawt, Madu hkawhkam e, ngai na mayam jan hte nga, e kawa, n nga law, e dingla wa, ngai tsun da ga n nga, hkawhkam na man gaw i, tsawm du htau. Dai majaw, htai hkan na num ni wa ahkyak yang, sakat kadun dai wa nau ngu sa, htau jang wa i, yawng, open the house byin wa. Dai majaw, hkawhkam na man wa du shi galawt hkra re i. Shi kanau rai timung, shi kasha rai timung, hkawhkam wa hpe e hpu n nga, ra hku. N de law. E, Madu hkawhkam e, ngai nga yaw, hpa baw nga, ngai mayam wa rai timung, hkawhkam laika hti shaloi Jinghpaw ni ngai mayam wa nga ka da tim, English gaw yawng servant she re. Na shangun ma wa, Jinghpaw gaw yawng mayam nga di da. Dai majaw, ya nchyang ngu sai mayam gaw du taw nga yaw, mayam ngu ai gaw, lahka, mashi bu, kawsi timung, lusha hte lusha na n jaw sha, gai hkru timung jaw sha shaloi lawan wan. Mayam ni shat shat e nga bau dum da yang, hkru ai lau hkum sa di taw, hkru tim wai, i naw naw zawn di wa hkra. Dai na mayam gaw, na myit hku n mai ai. A, ngai grai kashung ai law, sagu n kam sa tam ai, tam, sa tam. Hkawhkam hte shi masha ni a lapran gaw, hkawhkam wa gaw shi shangun ma hpe mayam hku myit yang myit na n chye. Ya nanhte yawng lauban lu ai hkrai re, ngai mung lauban lu ai hkrai re, kadai mung mungkan lauban i, tinang a lauban n re, madu, bungli madu lu ai hkrai re. Nanhte hpe, hpungtau hkali a bungli madu gaw, nang hpe mayam hku myit dai mare, nchyang hku myit dai mare, shangun ma hku myit dai mare, n chye dai gaw shi maga. Rai timung, nang mung gara hku myit dai re, dai grai ahkyak ai. Shi nchyang i, shi mayam i, ya shangun ma gaw n tsun shi lai, shi nchyang i, shi mayam i, dai wa grai ahkyak ai. Dai majaw masha gaw shi shara hte shi shara n chye ging hka yang, nang maga hku nambat langai myit ra gaw, nchyang hku, gumhpraw lu ai lai shi kaw na, nchyang hku. Rai tim, nkau mi gaw nchyang hta lai na mayam hku n jaw yang n jaw u ga, gade shangun yang shangun u ga, shi mayam hku myit dai ni mung chye nga ai. Rai tim, myit mai myit gaw nang sen ra, mayam hku rai gaw nang n lu na, nta de wa yang madu jan hka gumhpraw gaw nga jang gaw, mayam ni gaw n lu gaw, dai majaw, mayam hku n re sha, nang gaw nchyang hku rai gaw, na bungli madu law law jaw na re. Anu wa ni pyi gaw ndai hku re gaw, sara jan gaw ngai hpe, nta gaw, lai mi, lama ma ngai kaw na chyaw myung gaw, e kawa, e tsaw brang hpa nya i? Lai mi pawt myung gaw, nang wa. Nawku jawng masha ni man gaw, dai dai hpung up wa hpe. Shi ngai mung na, hpung up wa hpe. Dai jaw taw ngu le i. Nang tingnyang gaw wa, e kawa, manam du ai. N mai ai. Tingnyang gaw e kawa, n mai ai. Ngai messenger gaw hkau tu ngu ai le. Tim dai ni gaw, nang nang hkau tu aw, n mai ai. Nang gaw gara hku. Hpungtau tu aw. Dai majaw shi shara hte shara, hpara maga hku mung, ndai maga hku mung, grai ahkyak ai. Dai majaw, mayam ngu ai gaw, grai zen na, majoi mayam tai gaw n rai. Anhte gaw yubak a mayam byin taw nga, yubak a mayam. n kaja hku hkum myit taw nga ai. Mayam gaw n mai re chye tim, dai gaw i, hkum lu hkum sha, lu sha taw nga ai. Mayam. Sutgan hkum marin, marin taw nga ai, mayam re gaw. Dai majaw, mungkan a nchyang, yubak a mayam. Yubak a mayam, yubak a shabrai hpa gaw, si ai. Dai majaw, yubak a mayam chyu rai sai, Karai Kasang hte n htuk ai baw yawng gaw yubak, de mayam byin taw nga, n htuk ai ngai sha ni, ya Gordon Wick gaw ngai, tara lam sharin na ngu, masha mai hkrum nang hkrum n hkrum ndai hku rai sai, tara lam sharin ai de, ndai ni sharin tsun dan na. Dai majaw yubak gaw, Karai Kasang hte nhtan shai yawng, nhtan shai yawng maga anhte nga rai nga, dai majaw anhte gaw yubak a mayam ni rai taw nga. N mai galaw langai myit yu ga, Karai Kasang n hkraw ai. Yesu sharin ai i, ya hte kalang myit tsun sai le, nang htani htana asak lu mayu jang, na a rai yawng dut kau na, masha mayan hpe jaw, nang lu galaw i? N lu galaw jang gaw, Karai Kasang hte shut shai taw sai, rai gaw, Karai Kasang hte shai yawng gaw yubak, yubak a mayam. Dai jaw ai baw gaw le i, dai dut kau. Ya le, anhte Chiang Mai kaw, hpung masha yawng gaw yak timung, ngai gaw 100 lu na yak, hpraw gaw 60 lu na yak, rai nga, yak bung tim lu ai loi shai le. Rai nye, 60 kaw na lap mi jaw, naw na lap 8 kaw na lap mi jaw, hpraw lap 2 sha lu ai hpe, hte mi bai jaw, rai na, kasa laika kaw tsun ai hte maren, moi na ni gaw, rai jawm lang ma ai. Shawng shawng na keyboard du du dum i, du du na keyboard hkrinang yun ti dum i, ye ting se mung, gan ga dum, gan ga na ngai dum, dai hku jawm lang ai da i, shat lu sha, nang lu ai ngai sha, ngai lu ngai sha, dai hku di na, jawm sha prat hku na galaw nga ai. Ndai gaw, Yesu Hkristu na tsun sharin ai lam gaw lawm ai rai nga. Yesu sharin ai grai law law timung, n hkan lu galaw jang gaw, anhte yubak n ga rai sai. Yubak a mayam gaw jahtum e si ai hkrai re ai. Kai, rai jang she, anhte gaw kaja wa nga ra gaw, Yesu Hkristu gaw, Yesu Hkristu hta rawng ai myit, dai gaw nan rawng ra da yaw, anhte, nanhte yawng. Yesu Hkristu hpa baw rawng ai i nga jang, Karai Kasang a kasha rai timung, shingchyawm kashun na n myit ai. Shi Karai Kasang hku mai nga sai rai nga. Rai timung, shi tsun ai, nye Wa dai hku htet dat dai, nga tsun ai. Dai ni anhte Hkristan tai nga sai ni, shingchyawm kashun ai myit sha naw rawng jang gaw, shangun ma myit n rawng ai. Shingchyawm kashun ai myit ngu gaw, nang hta ngai grau chye ai, nang zawn ngai ma lu galaw ai, nang hta ngai kyu grau chye hpyi ai, nang hta ngai chyum laika grau chye sharin ai, nang hta ngai grau chye ka ai, nang hta ngai grau mahkawn hkawn ai ngu n tsun ai hta rawng dai myit ai. Dai myit nga dingtsang Yesu tsun ai hte n bung taw nga. Yesu gaw dai baw myit, shingchyawm kashun na myit n rawng ai. Dai ma anhte dai ni atsawm sha myit yu ra ai. Tinang dai shagawm kau nna ngu, Yesu gaw shagrit dai baw grai ra ai. Shagrit shanem kau, shagrit shanem kau. Ndai mung grai sharin sai le i, magam ma naw magam, ga shaka dingsa gaw, shan nau, shan nau, galoi mung kanau wa hpe, kanau wa hpe, Luka laika kaw mung, kahpu wa gaw n ta nga, kanau wa dam mat, kanau wa hpe she grau grau re ai, Karai Kasang a ladat gaw, Yesu hpe tsun, shagrit, shagrit, shanem, shagrit, shanem ai ni, ya hte ngai grai tsun sai, Hkristan ngu ni gaw hkan sit she re, sum ai hku, sum ai hku, jahtum ai tara ni jin mat yang dang na hku. Dai majaw, Yesu kaw rawng ai myit gaw, shagrit shanem ai myit ma rawng ai. Mayam a nhpraw nsam yu, Jinghpaw ni shut sai gaw, mayam hku sa galaw jang, anhte awk mat sai. Dai majaw, ndai gaw hpa baw galai hti ra i nga jang, shangun ma nhpraw nsam, shangun ma nhpraw nsam rawng ra. Dai majaw, ya shangun ma lam chye ra sai. Shangun ma ngu gara baw myit rawng ai i, Madu hpe hkrit hkungga. Dawi gaw Shawlu na man kaw du jang, Madu hkawhkam e, na mayam wa n nga re law, Jinghpaw koi a dai hku ka da ni? Madu hkawhkam e, na shangun ma wa du sai, hpa baw shangun na? Moi kaw na, shi hpa baw shawng sa galaw ai hkawhkam wa gaw, dingse shawng sa dum ai. Hkawhkam wa myit ru nga jang, Dawi chye gaw dingse dum sha re gaw, dai hte shi shangun ma sa galaw ai. Galoi du hkra dum ai i, ndai wa myit yawn bran du hkra dum ai. Mayam reng gaw bran tim naw dum taw i? Bran bran mayam reng dum ra, nchyang reng mung, hkinghkum gade dum na. Nang baw machyi mai mai gaw ngwi i, hkinghkum mi yan gade hku bai. Nchyang, mai sai i, mai aten ma sai. Ai jaw da wa, ai dum. Dai gaw nchyang hte mya. Ai dai hku, Dawi gaw gara hku myit ai, shangun ma hku. Kangka ai shangun ma gaw, ya, shangun ma myit masa gaw, Madu hpe hkrit hkungga ai, manu shadan ai, kangka ai sadi dung ai. Dai majaw nanhte anhte yawng gaw shangun ma myit rawng ra ai. Hpung upa wa mung gade shangun ma, Karai Kasang na shangun ma. Hpung masha yawng mung gade shangun ma, Karai Kasang na shangun ma. Nanhte anhte yawng shangun ma, rai timung lit n bung ai. Hpungkum ni lit, hpungtau ni lit, kunhting ni lit, amu madu lit, ningbaw lit, pianist lit, keyboard lit, shagrau lit, yawng lit n bung ai i, yawng gade shangun ma, Karai Kasang a shangun ma ni lit n bung ai hpe chye na. Dai shangun ma ni gaw Madu hpe hkrit hkungga ai, manu shadan ai, kangka ai, sadi dung ai, galoi mung shing-jawng shun ai lam n tsun ai. Nchyang she rai yang gaw marang htu yang n sa sai gaw. I, ya anhte nchyang hku rai jang gaw, a nau n pye law, taw de de ndai lawan alu nau n bang ra, dai hku rai sa gaw nchyang hku rai gaw, shangun ma hku rai kangka ai, Covid mi byin byin, n lu sa sa, ngai alu galoi mung bang ra, hpung hku jaw da akawng gaw alu galoi bang ra, dai hku rai sa gaw, dai gaw kangka ai shangun ma. Dai majaw madat mara ai shangun ma gaw, shangun ma gaw dai galaw ngu jang galaw, kalang lang lai hkra pyi galaw ai, kalang lang tinang madu gaw tsun malap ai le i, mayam ni gaw tsun ai sha galaw, tsun ai sha galaw. Hpun chye yawng a hpun sha chye. Shi lauban a kasha kashawt taw nmu hpun sha chye taw nga. Shangun ma gaw hpun chye yawng a timung, anhte hka nau na hka mungkan sha bang kau da. Ya anhte nawku hpung gaw nchyang i, mayam i, shangun ma i, shangun ma rai yang gaw, rai hpai gaw gan ga chyu n re gaw, anhte ma mai hpai ai le i? Ndai shakap gaw ma ni chyu n re, kadai mung mai zing, nampan gaw hpungtau hkun hpung sha sa hpai gaw mung n re, ga shadawn le i? Dai majaw, anhte gaw shangun ma hku myit yang, kangka ra ai, madat mara ra ai. Yesu Hkristu gaw dai baw myit rawng ai, gara ram du hkra madat ai i nga, Yesu Hkristu gaw si ai du hkra madat mara ai, gaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara ra ai. Yesu galaw ai lam yawng shakut na hkan galaw ra ai, shi kaw rawng ai baw myit nan, Yesu kaw rawng ai baw myit n rai yaw, dai baw nan rawng ra na, anhte langai hkrai. Yesu zawn n mai hkan galaw lahkawng nga, langai a baw anhte n si ra ai. Yesu gaw anhte yubak kaw si na malai, shi si sai. Dai majaw anhte gaw Yesu zawn n hkan galaw ra langai mi gaw, si hkam na n ra ai. Nkau mi gaw si hkam ra, si hkam ra. Nang si hkam na nga jang gaw, si jaw si hkam ra kalang lang, madu jan a matu si hkam ra ai, tinang amyu a matu si hkam ra ai, tinang a majan hta mungdan lawt na matu tinang si hkam ra, mungkan hku gaw si hkam ra. Yesu Hkristu ni ya ma hku gaw si hkam ai baw n re. Yesu ngai hpe yubak kaw na shalawt sai majaw, ngai gade naw hkrung na, Karai Kasang mungga, Karai Kasang bungli matut galaw na ngu ai de sa wa ra. Dai ni anhte a mayam, nchyang, shangun ma ngu kaw na yawng gaw ahkyak timung, Karai Kasang a kasha ni n galaw n mai gaw, shangun ma ngu ai hku myit la na, shangun ma gaw tsun ai hta jan nna ra yang mung galaw na, n ra yang mung n galaw na, shangun ma ni gaw kalang lang, shabrai gaw 5000 yaw ngu da timung, shangun ma kaja rai yang lauban wa gaw shajan mung grai jaw gaw, goi nyang hkan i hpa gaw taw, hpara, upawng taw, hpa nga kun, dai mung, shangun ma kaja hpe gaw jan hkra hkra majoi jaw wa i, lahka ni majoi jat ya, mayam nga jang gaw jaw pyi n jaw, nchyang nga yang mung tsun da hte hkrak hkra jaw. Dai majaw nanhte anhte yawng gaw, Karai Kasang a shangun ma hku myit la nna, tinang a mungkan nchyang mung, yubak a mayam tai nga kaw nna mung, Karai Kasang a shangun ma re hpe n malap kau ai sha, shakut shaja sa mat wa shaloi, yubak kaw na anhte hpe hkye la ai Yesu Hkristu a hkye la chyeju mung anhte galoi mung masha ni hpe madun lu na re. Yubak hte myit ga nga jang gaw, anhte a yubak gaw sai zawn hkyen ai le i, rai timung, Yesu Hkristu a chyeju hte hkyen zawn hkraw tsawm wa ai chyeju lu la sai hkawhkam amyu ni, Karai Kasang a masha ni, hkawhkam mungdan, sumsing mungdan shang na ni gaw, mungkan ga e asak naw hkrum nga shaloi, shangun ma kaja tai nna, shangun ma myit hte madat mara Karai Kasang hpe hkrit hkungga, kangka sadi dung, shakut shaja let sak hkrung sa mat ai rai yang, na a sak hkrung lam mung laklai shai na re, na a dinghku mung laklai shai na, na a amyu mung laklai shai na, na a nawku hpung mung laklai shai nna, Karai Kasang a chyeju hpe grau mu lu let, masha ni man e kung ai Hkristan, kung ai Karai Kasang kasha ni tai nna, n dum shami pyi, sasana magam lam law law hta shang lawm hkrup ai ni tai wa na re. KBC laning myit hpring wa aten hta, lai wa sai ten hta na grau na kung hpan ai Karai Kasang a shangun ma ni tai let, masa lam hta n hkan ai sha Karai Kasang shangun ai magam bungli hta kang kang ka ka mai byin ai maga hku tut nawng ai kabu gara myit hkrum mang rum, jawm shakut shaja lu ai ni, dai sa wa ga ngu Karai Kasang mungga hte dai ni ndaram htawt tsun ai hku re, chyeju kaba sai.